Buenas noches, mi nombre es Alejandro Bicon y vengo a entregarles otro tutorial de Construct 2, en este caso para agregar efectos de audio. Una manera muy sencilla o un lugar muy sencillo donde el cual podemos conseguir efectos de audio es a través de la página, la tengo por acá guardada. ¿Dónde está? ¿Juegos puede ser? No. Game Design. A ver acá. Sí. Esta página que se llama vfxair.net, que no sé por qué es la B, pero FX es efectos y Air tampoco sé. Básicamente tenemos acá, es bastante fácil de usar. Voy a ver si... Mira cómo me hace trampa el zoom acá. Bueno, dejarlo en 100%. Tenemos un grupo de opciones que serían levantar moneda, láser o disparo, explosión, power up, bla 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 bla. Entonces yo, por ejemplo, puedo tomar una opción, por ejemplo, de salto, y me genera un sonido de tipo salto. Un sonido que suene como alguien saltando. Después tengo en esta barra central, tengo un montón de parámetros que yo puedo modificar, que tienen como el tiempo de ataque, tiempo de sustain, golpe del sonido, tiempo de caimiento, compresión, frecuencia, bueno, un montonazo de cuestiones. Para si tengo un sonido que ya sé más o menos que lo quiero, digamos, por ejemplo, ahora voy a buscar ese más o menos me gusta un poco, y puedo ir manejar un par de cosas. Y después, por ejemplo, el slide. Ahí quedó bastante feo. Ahí va. Y una vez que tengo el que más o menos me guste, aprieto donde dice Export WAV, lo guardo en mi carpeta y ahí tengo el sonido. Ahora quiero uno de disparo. Ese me gustaría que dure un poquito más. Estoy buscando... No hay sustain. Acá, sustain. Ahí me gusta un poquito más. Ahí va, un poquito más armónicos. No tanto. Y un poco más de flanger podría ser. No, quedó feo. Bueno, y van probando. Exportamos y ya tenemos otro sonido. Si nuestro bicho dispara, salta y agarra monedas. No me gusta. A ver este. Ninguno me gusta. Ese más o menos me cierra un poco. Elimino las otras opciones que me dio. Y no está tan bueno, pero bueno, tampoco tengo ganas de matarme probando. Después tenemos la del ascensor. Por eso activamos el ascensor. Y necesitamos uno de la puerta al final. Podríamos poner si está muy piola. A ver qué otro hay. No. Y dejemos eso para la puerta. Listo, ahí tenemos una serie de sonidos. Ahora vamos a Construct, vamos a la carpeta de proyecto y donde dice Sounds, hacemos clic donde dice Import Sounds y cargamos todos estos sonidos que nos bajamos. Que todo esto en teoría es completamente gratuito, así que pueden descargar. A ver. Sí, son gratis para usar. Ya los tenemos cargados en nuestro proyecto y ahora lo que tenemos que hacer es crear un objeto audio y hacer que cuando pasen determinadas cosas suene nuestro sonido. Por ejemplo, cuando yo con las monedas
además de sumarle 10 y destruir nuestras monedas, hacemos que ejecute el pick up coin, o sea, el levantar moneda, sin que lupee, bien. Y copiamos esto, tenemos que hacerlo también cuando apriete el botón ascensor, pero le cambiamos el sonido a blip select. Después tenemos que cambiar acá, donde agarra el arma, a que sea blip select puerta, que no lo había pensado, pero vamos a usar el mismo. Después cuando toca la puerta y sale, también tenemos que aplicar esa acción. Y cuando dispara, también tenemos que crear una acción que sea laser shot, o sea, disparo. Y no tenemos una para cuando salte, entonces creamos un evento que sea cuando el usuario presione la tecla espacio, que va a saltar por defecto, suene el sonido de salto. Por último me faltó un sonido de daño, que vamos a buscarlo ahora. El que mejor sonó fue este. Lo exporto, lo guardo y lo cargo acá, que es Hit Hard. Lo importo, le doy OK y lo aplico cuando colisionamos con el enemigo, cuando la bala colisione con el enemigo, cuando la bala colisione con la puerta. Tengo que cambiarle cuando la bala colisione con la puerta, cuando colisione con el enemigo y cuando el personaje colisiona con el enemigo. Y ahí ya en teoría estaría aflorando un montonazo de sonidos en nuestro juego. Es bastante molesto el sonido de la moneda, pero bueno, es lo que hay. Y ahí vemos cómo funcionan de maravilla nuestros sonidos. ¿Ven qué bien que funciona? O sea, digamos, es para salir del paso también. A no ser que estén haciendo un juego con una estética de 8 bits, o sea, tipo Family, lo ideal es que hagan Foley, o sea, que sería grabar sonidos de la vida real. Que si quieren grabar el sonido quieren hacer el sonido de las monedas, bueno, agarren una moneda, tírenla a una mesa y grábenlo. Pero tengan en cuenta que en la jam va a haber mucho ruido, o sea, dependiendo de cuánta gente haya, va a haber cierta cantidad de ruido ambiente y puede ser bastante molesto a la hora de registrar sonidos. Esto es simplemente para salir del paso. Y bien, lo que necesitaríamos ahora... ¿qué pasa acá? Es crear la música y colocarla. Me parece que he surgido algo que... acá, no es cuando apretamos la barra espaciadora, sino es cuando apretamos la tecla hacia arriba. Y ahora sí va a ser el sonido del salto cuando apretamos la tecla hacia arriba. Y ahí, bueno, vamos agarrando las cosas. Voy a dejar el tema de la música para el siguiente video. Y bueno, nos falta el tema de la música y de la animación del personaje principal. Nos vemos en el siguiente video, espero que les haya sido útil. Bueno, eso, nos vemos en el siguiente video.